Azul fell-awen i wid i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi. Donc, nekkini, isem-iw Tilelli, kkreɣ-d deg tmurt n Leqbayel. Kkreɣ-d deg uxxam imeddiyen, imawlan-iw llan d ideyyaniyen imeqqranen, baba d lḥaǧ, yella d ccix lǧameɛ, d axuni. Lliɣ ttẓallaɣ, xeddmeɣ, ttẓallaɣ taẓallit n yinselmen, ttẓumaɣ am yinselmen. Almi d asmi i d-isbeggen Rebbi iman-is ar ɣur-i s yiwet n targit. Qbel targit-agi, yuɣ lḥal, tameddakelt-iw tcehhed-iyi-d f Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nettat d tamasiḥit, tumen ula d nettat, d taqbaylit am nekkini. Asmi i yi-d-tcehhed akkagi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nekkini lliɣ ttẓallaɣ, kkreɣ-d deg uxxam deg wayeg llan imẓulla, lḥeǧǧaǧ, d ixuniyen. Donc, ar ɣur-i nekkini d awezɣi ad uɣaleɣ d tamasiḥit. D akken i wen-d-nniɣ zgelli-na, almi d asmi urgaɣ targit, d akken lliɣ deg udrar, am akken nettẓuru deg tɛacurt, yeččur, yeṭṭuqqet d lɣaci. Akkenni kan almi i d-kkrent tiɣerdmawin akked izerman di lqaɛa. Lɣaci irkelli xelɛen, ttazzalen irkelli kit, axaṭer aṭas i yellan d luluf d izerman d tɣerdmawin. Almi ttazzalen akk lɣaci, yeffeɣ-iten akk leɛqel. Nekkini akked gma, yella gma akkenni, nerwel-d. Nerwel-d, nṣubb-d, nella deg udrar, nettṣubbu-d almi d-newweḍ ar luḍa. Asmi d-newweḍ ar luḍa-nni, ufiɣ-d yettarǧu-yi uɛudiw. Alebɛaḍ, lxelq ur t-walaɣ ara, yessuli-yi, yessels-iyi qbel abernus amellal, yessuli-yi sufella uɛudiw-nni. Ruḥeɣ deg uɛudiw, ddiɣ deg uɛudiw-nni d ṭṭlam. Yella d ṭṭlam, ulac akk, ugadeɣ aṭas deg targit-nni, axaṭer d ṭṭlam, xas akken sufella uɛudiw i lliɣ, meɛna ugadeɣ d ṭṭlam, ur ẓriɣ anda leḥḥuɣ, ur ẓriɣ sani ttedduɣ. Almi d imi qrib ad d-awḍeɣ ar yiwet n taddart, taddart-iw. Walaɣ yettfeǧǧiǧ, walaɣ tiftilin, dɣa ferḥeɣ. Nniɣ-as, dayen, tura ad awḍeɣ ɣer tafat. Wwḍeɣ ɣer taddart-iw, nekkini deg uqerruy-iw, mačči d taddart-iw, mi tura ẓriɣ belli d taddart-iw deg la réalité. Wwḍeɣ ɣer taddart-nni, wwḍeɣ sufella uɛudiw, abernus amellal, ccɣel la princesse. Wwḍeɣ, ufiɣ lɣaci-nni irkelli kit ttarǧun-iyi, ttarǧun-iyi, d acu ara xedmeɣ akkenni ad lliɣ tala. Tala, l'inauguration, bac akkenni ad fetḥeɣ tala-nni, abrid akk amezwaru. Asmi ṣubbeɣ deg uɛudiw-nni, lliɣ tala-nni tettfeggiḍ akka d aman, aman-nni ccuren lfeṭṭa. Ma tegrem tamawt, a wid yessnen tira iqedsen, llan tlata tseddarin di targit-agi-inu. Yella izerman lakk d tɣerdmawin, yenna-yak Sidi Ṛebbi, yenna-yak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, xas ad telḥum ɣef izerman neɣ ɣef tɣerdmawin, acemmek ur ken-yettaɣ. Yella diɣen ikit, yenna-yak, a wen-sselseɣ abernus amellal. Deg tira iqedsen. Yessels-iyi abernus amellal imi lliɣ sufella uɛudiw, ddiɣ, ur ddiɣ ara akken i ttedduɣ nekkini, mi mačči d tikli i lḥiɣ, meɛna ruḥeɣ sufella uɛudiw. Asmi wwḍeɣ ar taddart-nni deg wag tban-d tafat, ufiɣ belli ttarǧun-iyi am yelli-s ugellid. Nekkini d yelli-s ugellid. Yenna-d, kunwi d arraw-iw. Donc, nekkini umneɣ belli d yelli-s ugellid, d yelli-s n Sidna Ɛisa. Asmi wwḍeɣ ar dinna, lliɣ tala-nni d aman. D aman, yenna-d nekkini d lɛinṣer n tudert. Cḥal fudeɣ deg waman-ik, s netta afeɣ tamusni, mi ara qqimeɣ seddaw iferrawen-ik. Ḥemmleɣ sleɣ wa d anezɣ i wawal-ik. D akkagi, asmi i urgaɣ akkagi, walaɣ, lliɣ yakan bdiɣ leqraya n la Bible. Umbeɛd ufiɣ belli tlata, rebɛa n lumuṛ-agi llan di la Bible, u Ṛebbi diɣen yennul-iyi, akkagi i umneɣ belli d Sidna Ɛisa i d tidet, d Sidna Ɛisa i d abrid, i d tidet, i d tudert. Akkagi i yumneɣ. Ṛebbi yennul-iyi, mačči d ayen awen-d-sfehmeɣ akkagi, d ayen ad tettwalim, ameɛna d ayen yellan deg wul-iw, yefka-yi-d lehna deg wul-iw, yefka-yi-d lferḥ deg wul-iw, yessedduy tudert-iw. Mačči ur wen-d-qqareɣ ara belli ttedduɣ f ddheb neɣ ttedduɣ f itapiyen izeggaɣen, ameɛna llan wuguren di ddunit-iw, ameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella daymen yid-i, u ad yili. Yenna-d deg wawal-is, ad iliɣ yid-wen alamma d taggara. Umneɣ s wawal-is. Ṣafi, ttedduɣ deg wis 22 sna deg mi yumneɣ s Sidna Ɛisa, xas akkenni ur d-nniɣ ara di tazwara, ur d-nniɣ ara belli d tamasiḥit i lliɣ i imawlan-iw, i uxxam-iw, i leḥbab-iw, ameɛna d akken i teẓram, llan wid yeẓran d ayen iweɛren. Nekkini ad d-iniɣ mačči d ddin i beddleɣ, ameɛna ufiɣ-d abrid n ṣṣeḥ yettawin ar Sidi Ṛebbi. Mačči d ddin, ad yuɣal wabɛaḍ d amasiḥi, mačči d ddin, mačči d tadeyyanit i lliɣ, ameɛna tura sɛiɣ lɛilaqa akked Ṛebbi, annect-agi nniɣ-awen-t-id zgellina belli deg wul-iw i yella. Akkagi mačči d ayen ara twalim akkagi, mais d ayen i ḥusseɣ deg wul-iw, d ayen i ḥusseɣ di tudert-iw. Ẓriɣ d acu d-qqareɣ, ẓriɣ d acu i bɣiɣ. D akkenni i wen-d-nniɣ belli ffreɣ, nniqal ur d-nniɣ ara belli d tamasiḥit i lliɣ. Ameɛna, quand même, kemmleɣ di tudert-iw lakked d Lmasiḥ, kemmleɣ leqdic-iw lakked d Lmasiḥ, bɣiɣ ad qedceɣ f Lmasiḥ, yettak-iyi-d tazmert s wacu i ttedduɣ. Ad wen-d-iniɣ d akken, deg mi d-nniɣ belli d tamasiḥit, llan lɣaci i yi-ɛezlen, llan lɣaci i yi-kerhen, llan lɣaci ugin ad ten-laɛiɣ neɣ ugin ad sɛuɣ lɛilaqa yid-sen, meɛna maɛlic. Ṛebbi yenna-d, Sidna Ɛisa yenna-d, ad tettwaqehrem ɣef ddemma n yisem-iw, ɣef ddemma-inu. D aseɛdi win yettwaqehren, axaṭer ad d-yaf lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Nekkini ferḥeɣ, axaṭer d awal-is i yettwaḍrun di ddunit-iw. Ferḥeɣ, surfet-iyi, d lferḥ, d imeṭṭawen n lferḥ, axaṭer qeddceɣ ɣef Ṛebbi, axaṭer d awal-is, d awal n Ṛebbi i yeḍran di ddunit-iw. Ad s-tessefḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik, qqim yid-i, zdeɣ-iyi. Bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik, qqim yid-i, zdeɣ-iyi. Ama sseɛd n win yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ama sseɛd n win yettwaqehren ɣef ddemma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad d-iniɣ i wid ur nḥemmel ara. Nekkini ḥemmleɣ-ken s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer d annect-agi kan i zemreɣ ad wen-d-fkeɣ. Ur zmireɣ ad wen-d-fkeɣ karuh, axaṭer nekkini ččureɣ d leḥmala n Sidna Ɛisa, ččureɣ d leḥmala n Ṛebbi, ččureɣ d lehna n Ṛebbi. Ḥemmleɣ-ken. Burkeɣ-ken, xas tneɛlem-iyi, tneɛlem-iyi-d en direct, tneɛlem-iyi-d berra, deffir n weɛrur-iw, meɛna semḥeɣ-awen, axaṭer Sidna Ɛisa isemmeḥ-iyi. Burkeɣ-ken, xas tneɛlem-iyi, ḥemmleɣ-ken, xas tkerhem-iyi. Ad ɛenniɣ ɣer Rebbi akkenni ad yennal yal amdan, tawacult-iw, tiwaculin nniḍen, yal kullikit, leḥbab-iw, d wid i d-ittmuqulen akkagi, lawan-agi. Ssarameɣ d akkenni ad ken-yennal Rebbi, ad ken-tennal tezmert d leḥmala n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nekkini, deg tudert-iw, d annect-agi s wacu i qubleɣ tudert-iw. Qubleɣ-tt s leḥmala, qubleɣ-tt s tezmert n Sidna Ɛisa. Qubleɣ-tt s leḥmala axaṭer ur ttarraɣ ara ttar. Qubleɣ-tt s leḥmala axaṭer ur ssebganeɣ ara belli albeɛḍ-nni ikerh-iyi. Nekkini, au contraire, ssebganeɣ-as-d leḥmala n Sidna Ɛisa. Axaṭer aṭas, aṭas i s-yeqqaren, ameɛna amek akkagi, nkerh-itt, meɛna tḥemmel-aɣ, mazal-aɣ txeddem-aɣ lxir. Nekkini ur sɛiɣ ara d acu nniḍen ad awen-d-fkeɣ, mbiɣir lxir, mbiɣir leḥmala, mbiɣir leḥnana n Sidna Ɛisa. Akkenni xedmen-iyi ayen ur yebɣi ara Rebbi, ur d-qqareɣ ara ccer, parce que d ayen semḥeɣ-asen. Xedmen-iyi ayen ur yeqbil ara Rebbi, ameɛna burkeɣ-ten. Ameɛna ẓriɣ belli ur ẓrin ara d acu xeddmen. Xaṭer lukan ẓrin d acu xeddmen, ur yi-xeddmen ara akkenni. Meɛna maɛlic, nekkini burkeɣ-ten s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xas akkenni ttwaqehreɣ, xas akkenni ttwakerheɣ, xas akkenni sɛiɣ lmacakil akked kra n lɣaci. Ameɛna s tezmert n Rebbi i ttkemmileɣ, ttkemmileɣ ddunit-iw, ttkemmileɣ tudert-iw akked Lmasiḥ, s tezmert-is, mačči s tezmert-inu, neɣ s lǧehd-inu, s Ṛṛuḥ n Rebbi ɛlayen i ttkemmileɣ tudert-iw, wagi jerrbeɣ-t di ddunit-iw. Ulac ayen, cukkteɣ, ulac ayen iɣelben leḥmala, lakk d tazmert n Rebbi. Ḍemɛeɣ d akkenni tfehmem-iyi-d d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Ḍemɛeɣ d akkenni ad ken-innal Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma tqelbemt, mačči d lɛib ad tqelbem, mačči d lɛib ma yella ur tessinem ara, mačči d lɛib ma yella tufam-d ddin nniḍen, yili d annect-nni kan i d-nufa, ur d-nufa ara ayen nniḍen. Nadit, ad tafem. Yenna-yak, win inudan, ad yaf. Nadit, ad tafem. Ulac uɣilif ma teddmem tira iqedsen, ad tnadim. Ɣret, akkagi xedmeɣ nekkini uqbel ad fkeɣ tudert-iw i Lmasiḥ. Ur s-nniɣ ara i tmeddakelt-nni-inu, dayen umneɣ, dayen nekkini ad amneɣ. Ur s-nniɣ ara akkagi, xaṭer quand même qqimeɣ waḥed aseggas, nekkini, nekki ttɛebbireɣ deg wawal, ttɛebbireɣ, ttwaliɣ awal n Sidna Ɛisa d acu d-yeqqar. Akkagi i t-id-ufiɣ. Deg wawal-is i t-id-ufiɣ. Mačči d lɛib diɣenni ma truḥem ar tmezgida, ad twalim amek i llan imasiḥiyen, acuɣer i yumnen akkagi. Llan wid umi tiniḍ lḥun ad tedduḍ ar tmezgida, ak-yini, ba, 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 ur ttruḥuɣ ara. Ala, ulac d acu yellan deg tmezgida, truḥeḍ ad tesleḍ i wawal n Rebbi, tesleḍ i leḥmadi n Rebbi. Donc, bɣiɣ vraiment ad ken-id-nhuɣ ad teɣrem awal-is, ad testeqsim, steqsit. Steqsit, Sidi Ṛebbi ur ken-yettforsi ara, ur ken-ttforsiɣ ara, ulac win ara ken-yefforsin ad tamnem yis bessif, ameɛna d ulawen-nwen i d ṣṣeḥ ar Sidi Ṛebbi. Ḍelbet-as a wen-d-yini anwa i d abrid, anta ta i d tidet, anta ta i d tafat.